Witajcie moi drodzy. Dzisiaj mamy 19 tydzień czytania dzieciom. Tym razem cała Polska czyta dzieciom o zwierzętach. Dzisiaj razem z paniami nauczycielkami z naszej szkoły i przedszkola przeczytamy wam trochę historii o zwierzętach. Słoń trąbalski. Był sobie słoń, wielki, jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej. I trąbę, którą wspaniale kręcił, wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty. Na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego! Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę. Miłego słonia i śliczną słoninkę. Ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada. Niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł. Do adwokata. Potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciałem. Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił, do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał, przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha. Potem opukał młotem kowalski i mówi: wiem już, panie Trąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chlust go wodą. Sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Potem poleciał Tomasz do domu, żona w krzyk: co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci. O czym? No, chciałem. No co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem. Kruk i żabka. Siedziała raz żabka na liściu zielonym. Ojej! Kruk stanął na brzegu i rzekł jej z ukłonem: ojej! Słoneczko przygrzewa, szeleści wiaterek. Nie poszłabyś ze mną na mały spacerek? Ojej! Ach, nigdy, przenigdy. Ja ciebie się boję. Ojej! Dlaczego, dlaczego? Kochanie ty moje! Ojej! Na łąkę cię wezmę, od kwiatów różową. I tańczyć tam będziesz, i będziesz królową. Ojej! Żegnajcie mi rybki, żegnajcie mi raki. Ojej! I trzciny nadbrzeżne, i głupie ślimaki. Ojej! Odchodzę na łąkę, od kwiatów różową. I tańczyć tam będę, i będę królową. Ojej! Na brzeg, gdy stąpiła, kruk ramię jej podał. Ojej! Starania me długie, lecz piękna nagroda. Ojej! A gdzież jest ta łąka od kwiatów różowa? Gdzie słodka muzyka? Kruk nie rzekł ni słowa. Rozdziawił swój dziób i ojej! Spóźniony słowik. Płacze pani słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan słowik przed 9 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a tu już po 11 i słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie,
sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiany gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło, może go napadli, szare piórka obskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość to skowronek z bando skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka, wybacz moje złoto. Ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Dziękuję. Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego. I dziwy mu prawi. Zanadto się jadło. Co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka. Źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz, klejiczek i basta. Broń Boże, kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można? Zapytał koteczek. Lub z ptaszka małego choć parę udeczek? Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo, kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Taki wam, dziateczki, stać się może. Od łakomstwa strzeż was Boże. Zając Maurycy. Obok rzeczki pod lasem, w swojej norce na łące żył zajączek Maurycy, co nie chciał być zającem. Mawiał, zając to tchórz jest, źle się czuję w mej skórze, bo ja chcę być odważny, nie chcę tchórzem być dłużej. Pobiegł więc wprost do kniei i dzika prosi zdyszany. Chcę zostać dzikim i strasznym, pomóż dziku kochany. A dzik popatrzył z ukosa i tak mu rzekł z przejęciem. Gdy chcesz być jak dzik dziki, zacznij jadać żołędzie. Lecz kiedy Maurycy poczuł, że gorzkie są żołędzie, postanowił, że w życiu jeść już żołędzi nie będzie. Tfu, paskudztwo, ohyda! Ach! Gdybym wcześniej wiedział, jak ciężko jest być dzikim, i pognał do niedźwiedzia. Panie niedźwiedziu, krzyknął, radź mi w kłopocie pilnym. Od dziś jak miś bym chciał być wielkim, groźnym i silnym. Zdaje mi się, że misie, rzekł niedźwiedź mimo głodu, tak przeraźliwie straszne i silne, są od miodu. Pognał więc zając chyżo poszukać miodu w borze. Znalazł ul miodny na drzewie, lecz sięgnąć go nie może. Więc zaczął na pień stromy gramolić się z mozołem, gdy w drogi pół do ula napotkał wściekłą pszczołę. Mam cię, złodziejaszku, zmykaj stąd natychmiast, bo tak urządlę w ucho, że ci zostanie blizna. Czmychnął Maurycy z drzewa i myśli niewesoły. Ja już nie chcę być niedźwiadkiem przez te okropne pszczoły. I gdy tak kicał smutny, choć dzionek był pogodny, za krzaka nań wyskoczył lis, przeokropnie głodny. Pomocy! Wrzasnął zając, ratując się ucieczką, i pognał przez las cały, aż znalazł się nad rzeczką. Przesadził rzeczkę susem, nie ustawając w wybiegu, zaś lis pozostał wściekły na drugim rzeczki brzegu.
Od tej pory Maurycy jest rad, że jest zającem, bo zając co prawda jest tchórzem, lecz tchórzem najszybszym pod słońcem.